Mitha pani khai thaka sathi khan, born again kuribi, homoi khutam hoise. Itu revival te kiman jon aji kandi kena Isor ke bisaribo. Ekdin apni khushi thaka te bohibo. Moi morom kura toh believers khan. Thaka khan aji ahibi, bimar thakia khan Isor ke kobi, apni logote changai dibole. Jisu Krista atma apni rukhi ase. Kandi kena aji khema mangibi. Jisu pra apni ke shanti dibo de. Suku pani Isor logote khema mangile apni changai pai jabo. Hosa mon para Isor bisara khan, ekdin khushi jaga te bohibo. Jisu pra Isor bisara khan tu norok kua toh tai khan karne ase. Tau believers khan homoi par hoi jaise. Aji last service moi khan osor te hosa mon khuli kena pratna kura khan tu baki khali kun bi na jabo aji. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Repeat, repeat, repeat. Hallelujah. Jisu laga naam, Jisu laga asis pra, Jisu laga morom pra. Hey, yate stage te bi ahibi, yate bi pathabi, yate bi pathabi. Giri kena thaka manu khan yate anibi. Giri kena thaka khan yate uthabi. Mili mili kena uthabi. Jor hat dibi. Hallelujah. Uthai kena yate anibi. Yate gira khan yate rakhibi de. Iman biswas kuria khan ase, Yesu pra healing dibole. Jita. Biswas kuribi. Yate ahibi. Biswas kuribi. Yate ahibi. Moi laga piche te ahibi. Biswas rakhibi. Nagiribo. Akha. Tai laga parents khan demand ase. Prarthana kuribi de. Life paise. Tai laga jiwan te. Nagiribo. Nagiribo, nagiribo. Apuni biswas kuribi. Uthibi, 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 uthabi. Uthabi, uthabi, uthabi. Yes, come. Uthabi. Tai ke charibi, tai ke charibi. Chair te dhoribi. Ahi kena bohi jabi. Ahi kena bohi jabi. Isor ke thanks dibi, apunar life paise. Sai kuribi, nakiribo tai. Rakhi dibi. Tai nijor bohi jabi. Chair te dhoribi de, giribo de. Praise God. Thank, sita jama. Sita jama. Ami ke sabi. Thari kai. Sita jama. Sita jama. Thank, sita jama. Thank, sita jama. Walk, come on, run. Ahibi to, run kuribi to. Moi laga piche te run kuribi to. Come on, run kuribi to. Polabi, polabi, polabi to. Polabi to. Apunar lathi, lathi nicholale berabo napare. Ha? Niche te namibi. Ahibi. Ahibi. Yate namibi. Jisu laga naam te. Namibi. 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 Ahibi. Jisu laga naam te. Ahibi. Run kuribi. Aru moi laga piche te ahibi. In the name of Jesus. Yate ahibi. Biswas kuribi. Yes. Come, sit down. Sit down. Totally apuni khan kali laga service te sob manu ke walk hoi. Biswas kuriba. Hallelujah. Biswas kuriba. Tai gira hi sabi. Ahibi, ahibi, biswas kuribi. Ahibi. Uthai, uthai, uthai. Tai khan exercise olop bi nidi. Etu normal ase to sabi na. Alehen. Biswas kuribi. Yate ahibole dibi na. In the name of Jesus. Jisu laga naam te taike khuli dibi. The Holy Spirit. Fire. Holy Spirit, fire. Isor kam kuria manu atma pra Isor kam kuri. Isor ahi bole kam kuri. Hallelujah. Oh, Isor. Asurit kam kuribi de. Hallelujah. Isor. Sob manu ke apuni ki. Hallelujah. Isor laga naam te. Apni khan special prayer lobo koile to ahibo pare de. Special prayer lobo koile ahibo pare. Isor laga naam. Isor laga naam. Tar laga gift tu dedicate kuri. Nazareth Isor laga naam te. Apna bacha laga gift tu dedicate kuri na. Jisu.